Kuki narco terroristingi Mathakta surgical strike Chathagadabani Sohan Giri Pawasi Pandam Pause dagi Lokachavani Kuki insurgent singa center ga chanariba suspension of operation su agreement suspend tawgadabani Kuki narco terroristingi Mathakta Khudakta surgical strike Chathagadabani haina Rastriya Sarbopari Sangathangi National President Sohan Giri na phongdorokle Sohan Giri na khuyek piduna thadorokpa sangathan asigi chairwoman hai Manipurgi wathogasi center lengang na lumna logdabana ngasidi wathogasi chauthorokpanai center na chapchaba thabak lokhatabana Kuki terroristing nongmagi mathau hapagum tawrakle amadi atai laibaksinga loktunaraga Manipurgi irang asi kangkhalakle Manipurda thogliba irang asida miyoi kayagi punsi lawkhibaga loinana miyoi lising hompu hena mayum makai laitaba miyoi ohellai Kuki singna satharakpa landada Moirangi INA complex manakta laiba Hanagi Chief Minister Moirang Koirengi yum manakta ahalama Kuki narco terroristing na rocket capsin duna hatokray masida natana mamang thagi November taraga mathoida jiribamda pikliba angang yauna misam taruk faduna Kuki militants na pukraba matung tamthina hatkhiba simak miyoi bagi lichat natte maram masina center amadi state laingang na athuba matamda Manipurda mahausagi punsida hanjilaknaba chapchaba thabak lokhutkadabani haina su phongdorokle Erang asi High Court ki order amana thorakpani haiba wafam aranbani retired Justice Siddharth Mridul Manipurda ngasi meichak fana hourakliba asidi chahi kayagi mamangdagi omkhatuna lakhibagi mahaine Manipur High Court ki hanagi Chief Justice Myanmar dagi mitop changlakpa khulai amadi drug pusilakpa leptabana Manipur gi Erang karamba matamda loisingani haiba tamba ngamdaba fibamda leiri Siddharth Mridul Pawasi pandam pause dagi lokhachavane Manipurda thogliba chahi ani fazilakadorba Erang asi karamba matamda loisingani haiba tamba ngamdaba fibam amada leibaga loinana haukiba chahi ama asida hena fibam soksilakli haina High Court of Manipur gi hanagi Chief Justice Siddharth Mridul na phongdokre haukiba irai numita di Hindu na lauba interview amada High Court of Manipur gi Chief Justice waina tha asigi kunmathoida thabaktagi pothakraba Siddharth Mridul na mathaki wafam asi phongdokladuna mahakna hai tha asigi taraga mathoida jiribam district ta khulai paiba militant singna mitai furuki nupi amasung angang punna misam taruk kidnap tawkhraga tamthina hatkhiba thogdoki mayokta Manipurda chauna protest tawrakpaga loinana Manipurda president rule thamnabagi kholau kangkhalakle mahakna hai Myanmar dagi mitop changsilakpa leptaba amadi khulai amadi drug pusilakpa leptabana Manipur yauna awang nongpok lamdamda hingsagi thawong sing sathaba leptabane Myanmar dagi mitop leptana changsilakiba asina haukiba sahi khara asida Manipur gi demography da chauba hongba ama lakle India amasung Myanmar ngamkhai paringda sahi tara kungi free movement regime FMR chanaduna laibak anigi marakta changthok changsinda thingba leiramdavane adubu home ministry na sahi asigi anganba sarukta laibak anigi marakta chanaramba FMR lauthokre adubu center na FMR lauthokiba asi mitai community natana atopa community na di kanna yaningdaba phongdoklibane Manipurda naga amasung Kuki jo community yauraga scheduled tribes furup kuntraga mari leiri haina su phongdokhe mahakna makha taraduna hai Manipurda infiltration gi problem chauna lei makhoi adu Indian oiba yai atopa ma hekta oiba yai adubu Myanmar dagi trans border movement gi thabak asuki matik pak chauna chathai haiba si madi senglei Erang thogliba Manipurda Myanmar dagi refugees sing leptana changsilakle amaromda army na su refugees sing asigi status khangdokna bagi thabak leptana chathare Manipurda thogliba Erang asigi hourakfam de High Court of Manipur na kumja lisingani kulhumdoi gi March thada mitaibu ST status ta chanana baga mari leinana pikhiba order amana ni haiba wafam ase achumba nate aranbani haiba wafam thamladuna retired Justice Siddharth Mridul na hai Manipurda ngasi meichak fana hourakliba sede chahi kayagi mamangdagi omkhatuna lakhibagi mahaine Siddharth Mridul na hai mahakna High Court of Manipur gi Chief Justice waina thabak puba haukiba adu kumja lisingani kulhumdoi ge October kundagi ne mahakna Chief Justice waina lairakpadagi Imphal Valley dagi chingi mafamsingda chathok chasin tawba matamda matam pumbada naga natraga mitai pangal Muslim staff singa loina duna chatle Manipurda lairiba judicial officer sing Erang asina maram moiduna makhoigi chathok chasinda khudong chadaba kaya laikhe masi koknaba ahanba thaurang waina mahakna Manipur government judicial office gi security matik chana pinaba khangankhe amaromda Kuki amasung mitai community anigi marakta khud thoknaba hek haurakpadagi court prosecution witness puthokpagi thabak state ki mathau ne
Karigumba prosecution gi witness matam sana court puthokpa ngamdrabadi chathariba case adu mangam sanbai basi waithokloi. Mahakna Manipurda ahanba oina thunglaba matam aduda essential service natana Manipur pumnamakta state laingakna internet ban tawduna lairamkhi amade court ki maikaidagi state laingakta internet complete ban tawbagi matangda chapchaba warol pikhalangnaba khangankhe amade Manipurda thokliba irang asina yaudaba mafamsingi oina internet ki athingba laukthongnaba wafam kaya amasu lakhi hainasu Siddharth Mridulna phongdokhe. Mahakna makha taraduna mamang sahi 2023 gi May 3 dagi Manipurda irang thoklakpadagi judiciary officer singi posting mafam pibada asuki matik khudong sadaba amade aruba phibam ama oirakhe. Kuki amadi atai tribe singna dominate tauba chungi mafamda kanabu court preside taunaba judiciary officer thagadagi haibasi aruba ma oikhe. Upai leitabana mitai judicial officer singna tampakta posting pinaba duga tribal amadi mitai pangal judicial officer singna chingda posting pibada takhe. Manipur gi district taraga taruk leibagi manungda judicial district ti subnatagi nipan khaktane amadi ayamba court sing security gi yenglaga government building da function tawhalle. Executive amadi judiciary ani mafam amata da punna laisin bai basi chunaba phibam amadi nati hainasu retired justice Siddharth Mridulna makata na phongdokhe. Apiba matam faubada army na Kamal Babu puthokpa ngamkhedre Armygi GOC na akaknaba matam piba ngamloi hairakle. Makata ba khongjanggi damak ngasi khwairambal kaithel da miyamgi mifam pangthokadawre pawasi pandam pawsi dagi lokhatchabane. Kamal Babu butek ta kaidana imung manungda sinagadabani haina miyamna thakiba matam faubada army na sinaba ngamkhedre. Laisram Kamal Babu puthokadabani haiduna ngarang JSC amade miyamna leimakhong singmangda protest tawkhre. JSC gi mihut singda army division asigi GOC na Kamal Babu bu phangnaba hotnabada akaknaba matam piba ngamloi haina khangalakre. Makha taba khongjanggi damak ngasi khwairambal kaithel da miyamgi mifam pangthokadawre. Kamal Babu butek ta kaidana sinaraknaba miyamna thakiba matam faubagi manungda army na Kamal Babu puthokpa ngamdabadagi khwaisaunarba miyamna army campus ta thomjinanaba hotnakhe. Maduda saruk yakiba Kamal Babu gi loinabi El Belarani na mapuroiba puthokpa ngamdrabadi mahakpusu hatpiro haina pendaba phongdokhe. Panba yabadi tha asigi kunmanga gi ayuk pung 8 lom tabada leimakhongda leiba 58 suba mountain division headquarter da changkhibadagi ngasi fauba Kamal Babu thiba khangdana lakhibane. Haujik fauba army gi maikaidagi Kamal Babu bu leiri natraga sire haibagi wafam khangandana thamle. Masina maram oiraga ngarangsu tongan ba JSC amasung nupi lupsing yauna miyamgi oiba mifam ama 58 suba mountain division gi maruoiba lambi oiriba leimakhong singmangda miyamgi mifam amadi wakan mifam sathakhe. Maduda army gi campus tagi miyoi ama mangkhraba fauba langla langjil amata puthokpa ngamdabagi thawong yaningdaba phongdokhe. Loinana India laingak amadi Manipur laingakna chapchaba action lokhatuna mafam khangdana leiriba Kamal Babu puthongnaba honade haina pendaba phongdoknakhe. Mifam loiraba matungda miyamna army campus manungda thomjinaba honakhe. Adubu army division asigi personnel singna leimakhong singmang mayada mangjongnana ba boyer khaduna thambada natana masing yamlaba army personnel sing deploy tawduna sanghankhide. Tungda Kamal Babu mangkhibagi matangda semkhiba JSC gi mihut Kamal Babu gi loinabi amade Meichak gi mihut kangbu ama 58 suba mountain division gi GOC unaba changkhe. Numidang wairam pung 5 kunthra rom tabada mihut sing adu thorakhe. Mihut sing adugi manungdagi JSC gi member Laurembam Anita na paumi sing da hai GOC na army amadi kangpokpi gi SP yauna combined security team amana kangpokpi district ki mafam kayada paksana operation sathaduna Kamal Babu thibagi thabak leptana sathare. Adum oinamak akaknaba matam ama pibadi ngamloi haiba wafam phongdorokhi haina paudamkhe. Masida Kamal Babu gi loinabina lagliba December 3 faubagi manungda thiba khangdriba mahaki mapuroibabu tekta kaidana sinaraknaba taksilamkhi haina JSC gi member aduna makha takhibaga loinana makha taba khongjang kari sangsingadagi haiba tanaraga lepnanaba ngasi December amagi ayuk pung 10 tabada Imphal gi khwairambal kaithelda miyam punduna khanaraga ne. Masida lup amadi miyam saruk yanaba apel tawkhe. Sabungkhok maningi singsang parengda Kuki militant sing sangsilakpagi khudam phanglei pawasi Kanglaipa ki maira pawse dagi lokhatchabane. Kuki terrorist na yamna toina singthaktagi nongmei amasung bomna chingba kaptharaktuna landarakfam oiriba Imphal East district ki lamlai kendra gi manungsana leiriba sabungkhok khuno sabungkhok sana sabi Santipur amadi thangnana leiriba mitai khulsing asi oire
Handak numit khara Kuki militantsingna nongmei amadi bom kapsilakpa lepkhraba matungda sabungkho khunaugi maning thangba sangran amadi tuisin haina khangnariba singsang pareng asida Kuki Khutlaipaiba Kuki militant kaya marum thomjilakpagi khudam phanglei amukna hounana sabungkho khunau yauna atai lonariba khulsingda landarakadra haibagi mi paiba leiri haire hiram asiga mari leinana sabungkho khunau development committee gi secretary ningombam thoibana pausi asida phongdorokpagi matungina ding sabungkho khunaugi maning thangba sangram amade tuisin haina khangnariba chingsang pareng asida Khutlaipaiba Kuki terrorist sing thomjilakle haibasi numidangi matamda makoina gari na singba thawjilakpadagi khangba ngamkhibane mahakna hai ngasi nongmanini mamangda singsang pareng asida Kuki terrorist sing numidangi matamda sangsilakle haibasi khangba ngamle loinana hairiba singsang pareng asida makoigi anouba bunker kaya sagalakpaga loinana khusu khulai kaya paisilaga thamlamgani haibagi chingnabasu leire athuba matamda hairiba singsang pareng asida Manipur laingaki maikaidagi central force amade state force ki combined team thajanduna combing operation chathaduna Kuki terrorist sing asi fagatpa amade takthokta tarwade ngayak laitana thangnana leiriba maitai khulsingda nongmei amadi bom kapsingduna akanba mawongda attack satharakpa yabagi yamna nakna leire haina phongdokheng mahakna Manipur laingakpu thagaladuna phongdorokhibade ngasi numit mari mangani gi mamangdagi hauna sabungkho khunau amade Mathakta pankhriba khulonaba khulsingi praja miyam ngak senabagi damakta Manipur laingakna Central Security Force amade State Forcing thajilaktuna ngak senbagi thabak paikhatpa haure haikhe mahakna makhatana hai anoba BSF ki outpost ama sabungkho khunaugi aroiba khunjil santi khongbalga tainaba mafam asida nauna sare hairiba outpost asida haujik BSF personnel kunmanga muk thamduna ayuk nungthil animakta khunjasing ngak senbagi thabak chathare Masigi Mathakta sabungkho khunaugi aroiba khulgi lampaktasu CDO gi outpost ama hangdoklei maduna BSF amasung CDO kangbugi combined force asina ayuk nungthil khaidana koina satuna khunjasing ngak senbagi thabak paikhatle maduna lamlai kendra gi MLA gi mijeng makhada laukhlagliba khunjasing ngak senbagi thabak asimade sabungkho khunau amade thangnana leiriba miyoisingna thagatpa phongdorokheng adubu sabungkho khunaugi maning thangba singsang parengda sangsilagliba Kuki terrorist sing asi athuba matamda Manipur laingaki maikaidagi faganaba amade takthongnaba thabak paikhatpiyu hainasu mahakna phongdorokheng